Bram bram, wadidaw, lihat, aku membawa mobil balap dari rumah. Sak sama keranjangnya teman. Wadidaw, mantul, kita cari mainannya. Tut tut tut. Wah, lihat, ada yang kembar warna kuning juga. Wadidaw, ternyata ini pesawat tempur. Wow, kita musik keranjang, kita cari mainan. Wow, ternyata di sini ada mainan apa ini? Wow, ternyata ini adalah truk tambang. Wow, mantul. Kita musik keranjang ya teman-teman. Ini adalah truk tangki. Wow, mantul sekali. Wow, kita musik keranjang, kita cari lagi. Wadidaw, lihat, ada mainan 3. Wadidaw, kita ambil yang ini ya teman. Ini adalah mobil jeep polisi warna biru dan warna putih. Wow, mantul sekali teman-teman. Kita masuk keranjang, ini ambil warna kuning. Ini adalah selender. Wow, mantul teman-teman. Kita masuk keranjang, ini apa ini? Ini adalah mobil jeep. Wow, mantul. Kita mesin keranjang. Wadidaw, itu apa ini? Wow, ternyata ini tank baja sangat serem sekali teman-teman. Bisa jadi robot juga. Wadidaw, mantul mantul. Kita mesin keranjang, kita cari yang lebih besar ya teman-teman. Mana? Wow. Wadidaw, ternyata di sini mainannya. Wow, kecil semua tapi teman-teman. Tapi nggak apa-apa, kita mesin keranjang, kita bawa pulang. Ini forklift warna hitam dan warna hijau. Wadidaw, mantul. Wadidaw, ini warna oranye adalah bus sekolah. Wow, kita ambil yang warna putih nih. Wadidaw, mantul. Ini adalah mobil ambulan. Wow, mantul sekali teman-teman. Lihat, keranjang aku udah menemukan mainan. Kita cari mainannya lebih besar. Oh wow, ada truk kabin juga. Wadidaw, ini truk kabin warna silver dan warna biru. Wadidaw, kita mesin keranjang dan kita cari lagi mainannya. Wow, ternyata di sini. Wah, ternyata ini adalah pemadam kebakaran. Wow, mantul sekali. Ini apa ini teman-teman? Ternyata ini truk pengangkut batu bara. Wow, mantul sekali. Kita mesin keranjang ya teman-teman. Mana mainan? Wadidaw, ternyata ini mainan lagi. Ini adalah mainan keren. Wadidaw, mainan keren teman-teman. Wow, mantul sekali ya mainan kerennya. Wadidaw, ternyata di bawah pohon ini banyak mainan. Wow, kita ambil yang ini dulu ya, yang bersembunyi. Wah, lihat, ada bulldozer. Wow, kita mengkeranjang semuanya. Ini adalah kereta api warna biru. Wow, mantul. Ini apa nih teman-teman? Ini adalah ekskavator. Wadidaw, mantul. Kita ambil lagi yang ini, biru putih. Wadidaw, ternyata ini helikopter polisi. Wow, mantul. Ini apa ini? Wadidaw, bagus sekali motor polisinya teman-teman. Wow, buat patroli teman-teman. Wadidaw, mantul sekali. Wow, ini yang besarnya terakhir teman-teman. Wadidaw, ternyata ini truk JNE. Wow, pengangkut paket ya teman-teman. Lihat teman-teman, keranjang aku udah penuh mainan. Pemburuan mana hari ini cuma di sini dulu ya teman-teman. Jumpa lagi besok. Bye bye.